Yuvafi ni'ame ve yukafi'ul mezid. Ve salatu ve selamu ve rahmetu vel bereketu ala Resulina ve nebiyina ve şefii zunubina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Dibe ennehcu sadisu işaretun ilel kadaya. İşareti bal kadaya ve ama kıyasına, bahsa kıyas ama hêna kevê ka ewlê ew bêje kadaya ji van kadaya kadiya kîja ji wan önemliye çend heb kadiyene kadiye ew kê wan şeklê wan ew kê wan çi wan e nabêje kadiya mesela kıyasa çênake ama ew ewlî bêje evanan ka xeberdanê de ê ku önemlî ne gere mer önem bide ki lazim e ser meriv meriv riayeta wî bike çi bin ê wî bêje. Yani qadaya weka bêje cümle, weka bêje kelam, ka Ya nebûya wayya. Min cümleti ma yasduqu biya ve ew nahwi. E, tamam yani kijan kad, kadiye e, e, kijan ne sadık. Kelime ki dibêjî ev ê kelîma ku ji devê te derkeve anlamê wî, mefhûmê wî ondan sonra sadıqê di ser şitê gotina wî çiqa ihtiballiye ay behsa wî. E, tamam gotinekî kelimekî tenê nîne go, bi kurmancî gotin yani ibarê ji di sê kelimaya. Ma yasduqu biya tiştê ku sadık tê yasduqu sadık tê ew ma biya bi qedayê ew nehwî ya benzerê wî. Tamam. Benzerê ma yasduqu biya. Melezun. Dibe aqulu dibim ki lemma faraga an beyan al-ahwal as-suriyye lil qadaya. Suret, suret wekî fotoğrafek düşünce me. Fotoğraf li ser dîwar e ew fotoğrafê hespê ye tê gotin ku ew fotoğraf hespê. Na. Ama benzerê hespê ye. Erê. Ama hespekî li ortê de heye. E. Vî hespê aneka maddê wî çi ne? Serî wî ye, goyî wî ye, çîpa wî ye, rodî wî ye, ne hay hene hene hene. A aviya. A me jî viya xeber. Ji evê ku heye ne ji fotoğrafî. He. Tamam. Em ê madda wî xeber. Yani eviya çikêviye delaleta wî li ser çi ye, a me wî xeber. Tamam. Şer'a fi beyani ehwaliha ehwalê qedayê ehwalê wan ê Sûriye ne ehwalê wan ê maddiye. Erê. Madda wî çi ye, çi jê derdikeve. Fe innehuma ehwalê Sûriye û ehwalê maddiye yeşterikani fi ennel bahse anhuma bahsa ji ehwalê Sûriye û ji ehwalê maddiye min heysu yeteallaqu bil qadaya mufredeti haset xub xub qadayê qadayê müfrede ve digirin muqaddemun alel bahsi an suweril ahwalil muteellifeti anil qadaya ve mewaddiha. Bahsa ji ehwalê sûrê qedaya û ehwalê maddê qedaya ji heyse ku behs xwe digire bi qedayê tek من حيث أن البحث عنما من حيث يتعلق بالقضايا المفردة بحث مقدم على البحث عن صور الأقوال سورة قولة المتألفة أو سورة وانا كتبت شكرني عن متألفة عن من القضايا وموادها مواد قضايا. Yani qoniye kelam û cümle berî evê müfredê ne. Wisa dibin. Qonî ehwalê Sûriye û ehwalê wê maddiye her du müşterekê di behskirina ji her diya hesib xwe ev her du behskirin xwe mütealliqê bi qedayê tek digire ev muqeddemê li ser behsa ji suretê eqwalê ku tê dibin ji qedaya û maddê qedaya ev behsa viya muqeddemê li ser behsa eqwalê müteellifê ji qedaya. Yani ewlê behsa viya bike paşê ew ê behsa eqwalê ku çê dibe ji qedayê wî be. Yani ewlî behsa viya dike paşê behsa qiyasê dike mesela. E, tamam. Yani mesela ewlî behsa maddê wan bike bêje evan di qedaya da di qediya da ê bêje mesela wacibe hene mütewatire hene müşahede hene mahsuse hene îca paşê îca bêje qiyasa zivana ew hê behsa yê bike. Tamam ezan. Hat fahmi. Aha. Îca divê kî min cihetî we qewlu ew nehwîhî gotiye min cihetî ma yesduqu bîha ew nehwîhî gotiye min cihetî ma yesduqu min cihetî nehwîhî ev yanê ka we qewluhu ew nehwîhî ey min cihetî ma yutexeyyelu cihet ma yuseddaqu û cihet ma yutexeyyelu Yani cihet tiştê ku meriv wan qebûl dike, mecbûr e meriv qebûl bike. Ya gotina qewlê rast e. Ya dê cewaba vê kelîmekî bidim û dê vegerim. Ve înfîal ma înfîala wî ma kî ku li nefsî ji nefsê re tehdîsuha el qediyetu qediye wî Înfîalê ji nefsê re sabit dike. Yanî dewa meriv ji gotina rast, heq, meriv zane ku rast e, wisa ye, heq e, çawa meriv jê etkîlenmiş dibe, ew tiştê ku xiyal e jî dîsa meriv jê etkîlenmiş dibe. Belê. Îca dibê qewlhu, Esnaf el-qedaya el-muste'meleti fîma beyne el-qaisîne we men yecrî mecrahum erbaet. Tamam. Esnafê qediyê ku têne qulanmişkirinê di navbeyna muqayesiya ê ku qiyasê dikin. Erê. We men yecrî mecrahum û ê ku carî dibe di mecrayê qaîsa de a esnafê qedaya Enwaê wan çar heb in. Erê. Bir, musellematun. Meri qebûl dike. Erê. We meznûnatun. Meznûnatun ya metnûnatun e? Meznûnatun seyda. He, û nuqtekî kêm e. Nuqtekî kêm e. Ê ku meri texmîn dike yanî zen terefê bûnê daha quwetî ye. Tamam. Wema me'aha ew tiştê ku digel meznûnata ye. Ve muşebbehatun bi xeyrîha Meriv teşbîha wan bi hinkî din dike. Me divê ev ya jî benzerê viya ye, ev ya awa ye, gere ev ya jî awa be. Tamam. Ve muxeyyelatun Tamam. Tiştê xiyal kê kirinê. Erê. Îca eqûlu ew Apo Tusî dibê kî yurîdu bi men yecî mecel qayisîne kîne Muste'milil îstîqraatî we temsîlatî. Ê ku tefsîr, ê ku îstîqra digerin digerin dibê wela me tefsîr kiriye ev ya ava ye. Tamam. We temsîlatî ê ku ev yê viya jî mislê viya ye. Ev ya ava be gere viya jî ava be. Tamam. We wechul hesrî çima ev çar in? Tamam. Ev e. Ennel qadiyete îmma en teqtediye teqsîqen. Belê. Qadiye bi xwe dixwaze ku meriv qebûl ke. Tamam. Başka çare nîne. Ew tesîren geyre tesdîqî ya tesîr kî dike ema ew tesîra wî wek tesdîqî nîye ne tesdîq e. Eh. Yanî etkî di meriv de dêle. Eh. Ne tezîq e. Ew la yeqtedî ehedema. Ne tezîqê dixwaze û ne tesîrê dixwaze. Eva ku benzerê tesdîqê ye ew zen e, ne wisa? Erê zen e tabî. Wel ewwelu a tesdîqê. Îmma en yeqtedî tesdîqen cazîmen. Belê. Tesdîqa qet'î ew geyre cazîm ya ne qet'î. Tamam. Wel cazîmu îmma en yekûne li sebebîn. A ku cazim e ya ji bo sebebekî wî heye cazim e. Tamam. Ew lî ma yeşbehu sebebe yaxud de benzerê sebebê. Tamam. Ve ma yekunu li sebebîn ê ku ji bo sebebî be fehuvel musellemat. Her kes qebûl dike. Tamam. Ve ma yekunu li ma yeşbehu sebebe fehuvel muşebbehatu bi geyriha. Tamam. Dibe wala ev ya jî weka viya ye. Ê ku ev ya ewha be ev ya jî gere ewha be. Ah. Mesela Henîfî dibin kî divê birê min dibê di ku mer diçe destmêja biçûk û mezin dişkêne divê necisî ji meriv dertê. Ah. Ê ku wisa be xweyîn jî ne bi necise xweyîn jî canê meriv were dêmekî destmêja meriv dişkê. Menî jî li ba wan menî jî necis e. He? Menî jî vücuda me ev dertê divê ew jî necis e. El cem wan pê dişke, cem Şafiiye pê naşke. Ez zanim. Na na yanî necis e jî. Ji xwe meniyê necis qebûl dikine wa. Ew necis qebûl dikin. Ama Apo Şafî tişkî pir baş di vir de kiriye. Ez çavê Şafî çavê wî dîne ez lingê wî maçê kim. Divê kî madem kî însan ji vî çêbûye û însan mikerrem e qediya tekrîmê naxwaze tiştê ku însan jê çêbibe necis be. Belê. Neyse ev ya îşê me ne. Mehzun. Ve ma yekûnu lîma yeşbehu sebebe ê ku ji bo muşabih sebebê ye fehuvel muşebbehatu bi geyriha ew muşebbehatê bi geyra re tê. Belê. Ve geyrul casim huvel meznunatu. Ve ma me'aha ew tiştê ku digel meznunat de huvel meşhuratu fî badeyir re'y. Vel meqbulatu min wecî di badeyê redê de meşhur in. Yani İlk bakışta. Ibade ra'yi li ser ilk bakışta ha. İlk bakışta. Ha, serê ewwel ku me ilk ilk ku me nefema lê dinêre. Yani meşhur e merbe biya wiha be yani gere. Vel meqbulatu min wecî ji terefekî di da jî qebûl dibin yani. Ve geyrul cazim ve ma yeqtedî te'thîren geyre tesdîqî fehuvel muxeyyelat. Tamam. Ew tiştê ku tesîrkî di mer de dike ama ew tesîr tesdîq nîne îla mer qebûl dike nîne ew xiyal e. Tamam. Ve ma la yeqtedî te'thîr tesdîqen ve la tesîren. Ê ku ne tesdîqê dixwaze û ne tesîrê dixwaze fela tuste'melû li ademil faîdetî. Tamam, rast. Faydeyê tu. Wel musellematu. Ê qebûl. Îmma mu'teqedatun ve îmma me'xûdatun. Ya ewanê ku qebûl in ya tiştî îhtîqadî ne. Îhtîqada cennet heye, cehennem heye, îhtîqada xaliqê vê kaînatê heye, he, şeytan heye. Delîlê wan hene û piştî delîlê mudellel in evana musellemat. Belê. Îma evana îma mu'teqadat in ve îma mu'exûzat in. Yan jî musellemat ya mu'teqede ne ya me'xûze ne. Me'xûze çawa yanî? Ve deqekî ve zalike. Çima? Lienne sebebe îma en yekûne min tilqaî nefsil musaddiqî ew min xaric. Sebebê teslîmiyetê ya ji bo ku ji nefsa musaddiqê tê û bi xwe wî qebûl dike yan ji derve tê. Ku ji nefsa wî were mu'teqîdat e, ku ji xaricê were me'xûzat e. Na, tam ters. Ya min tilqaî nefsil musaddiqî ew min xaricê, ji xaricê jî ji qebûla mesela gotina rast e. Ê ku dibêje gotina wî qebûl e, mecbûr e. Pêxember kî dibêje mesela. Bexalim çi dibêje? Wel mu'teqedatu esnafuha selasetun. Ê ku mu'teqedat bin esnafî sê ne. El wacibu qebûluha. Tamam. Xebera sadiq e yanî Xweda gote û nêwa bikin em mecbûr in qebûl bikin. Tamam. Ya pêxember kî ewa gote û nêwa bikin em mecbûr in qebûl bikin. Tamam. Wel meşhuratu û wel wehmiyatu. Li nava milet de meşhûr e wisa. Heh. Meriv texmîn dike. Tamam. Ve zalike çima sê ne? لأن الحكم إما أن يعتبر فيه المطابقة للخارج أو أو مطابقة خارجة به أو الواجب واجب قبوله يا مطابقة يا نه أو لا آه. فإن اعتبر يكون مطابقة وكان مطابقا قطعا ومطابقة قطعي مطابقة يعني أو كي كذا كذا كي تلا تنية الشك شبهتنا فهو الواجب قبولها هو الواجب قبولها بله وإلا أجر كيكو مطابقا قطعا نيمبا تمام فهو الوهمية تمام وإن لا يعتبر بله فإن اعتبر وكانت مطابقا قطعا وإن لا يعتبر لا يعتبر يعني. Yani hukm tê hukm Ma en yu'tebere fi el mutabaqati lil xaric ew la yu'tebere. Nay yani hukm nayê îtîbar kirin ku mutabaqeta ji xaric re nayê îtîbar kirinê. Fe wel meşhurat. Tamam. Wel wacibu qebûluha ewlewiyatun ve müşahidatun ve mücerrebatun ve ma ma'aha min el hedesiyati vel mütevatirati ve qedaya qiyasatuha ma'a. Tamam. A evana na esas a temel evana tenê ne. Di mentiqê de evana derbas. Tamam. Wel wacibatu qebûluha. Ê ku qebûla wan wacib e. Bir, eweliyatun. Tamam. Ê ewelî ne ew ê ku yanî ilk bakışta ne. Ve müşahidatun. Tamam, tişek çawa mer dibîne. Ve mücerrebatun. Ve ve ma ma'ha ê ku bi vana ra ye mine li hedesiyatî ji texmîna wel mütewatiratî û tiştê ku tewatir yoluyla. Mesela her kes divê Bexda heye. Tamam. Yekî ku Bexdayê nedîtibe kare bê tune ye. Ew te eweliyatê mana çi da yekê? Eweliyat ew tiştê ku mesela ji pêxember û Xweda da wer. Ew in. Ew in lê. Muteqedat dibên ya. Ve qedaya qiyasat we ma'a. Hingî qedî û qiyasa wan ba. Tu qiyas dikî di mesela dibê el alem mutegayyir. Ê kullê mutegayyir hadis. Hadefe el alemu. Hadis. Men. Had. Ev ya qediyayî pê re, ev ya mecbûrî qebûl kî. Tu çav kî. Men. Yani tu ne mecbûrî ku here hebo hebo binerî ji ka mixeyer dibe nabe. Ê tu jî hadisî tê jî mixeyer bibî. Rast. وذلك چما واجب قبول أوليات مشاهدات مجربات وما معها من الحدثيات متواترات قضايا قياسات ومعها أوليات مشاهدات مجربات دو سي حدثيات متواترات بو چارو إنج قضايا قياسات ومعها شك. نعم. كذلك لأن العقل إما أن لا يحتاج فيه إلى شيء غير تصور طرفي الحكم. دبي أذيا أبا جبي قضيانك أن العقل لا محتاج دفيدة إلى شيء غير تصور طرفي الحكم. طرفي هل طرفي حكمه يعني فالشرط جزاء الشرط ياخذ محكوم به محكوم عليه ويا مبتدا خبري وياخذ فعل فعل غيني ديا وبقينا هذا التصور بيا بفتشكي ديكا تنها تنقبوله. تمام. تصور يتقبوله. نقول محتاج أو يحتاج. أو يحتاج. تمام. والأول كنا محتاجة هو الأوليات. ها. بني. İhtiyaç tune ama sadece her bir taraf القضية bir bir tamam kabul. Evet. وثاني لا يخلو إما أن يحتاج إلى ما ينضم عليه ويعينه على الحكم ويعينه على الحكم. Evet. إيه ديا. إيه كما جو عقل تدا احتياجاوي ما جو كي إما أن لا يحتاج إلى شيء غير تصور طرفي الحكم إجا احتياج هذا. تمام. إما أن يحتاج إلى ما ينضم إليه تشتك بيضم كرني ببال تبا بال تصور طرفي حكمه ثاني ويعينه على الحكم ومعينة تعيينه بكسر حكمه أو يضم إلى على المحكوم إلى المحكوم عليه تضم كرني بال متريبة أو إليهما معا يا ببال حكمي بال محكوم عليه تذا والأول هذا أول ويحتاج إلى ما ينضم إليه ويعينه على الحكم أبياه هو المشاهدات. تمام. وثاني أو ينضم إلى المحكوم عليه أبياجي لا يخلو إما أن يكون تحصيل ذلك الشيء بالاكتساب تحصيل ويتشتي أو ينضم إلى المحكوم عليه. İhtiyac baki maki ve yundammu alel hukmi değil yundammu alel mahkumi aleyhi. Te damkinê bal mübteleyê ve. Ve ya faalê be. Ne var ha? A ev yeka ima en yekune tehsîlü zalike bi kesbî be ew la yekune. Ve ma la yekunu bil iktisabî êku ne bi kesib be imma en yekune bi sehuletin ew la bi sehuletin. Ya bi rehetî be ya ne bi rehetî be. Wel ewwelu êku bi rehetî be el hedesiyat. Wesanî êku la bi sehuletî bîn leyse minel mebadî ew ji mebadi'a nîne. Bel huwe el ulûm el muktesebetu. Belkî ew ilmê ku meriv ji xwe dixebite digire. Tamam. Ve ma leyse bil iktisabî tiştê ku ne bi kesê ye fewe el qedaya elletî qiyasatuha me'aha. Qiyasê wan bi wan re ne. Qiyasê wan bi wan re. Wekî ana ku me örnek çêkir. Erê. Ve ma yuhtacu fîhima îlâ kileyhima. Erê hem Ew mayê ku ihtiyac heye fîhima. Erê. Tehsîla zalike şeyî bil iktisab en yekûne mehkûmu aleyhî ew îleyhima me'a. Erê. Ve ma yuhtacu fîhima îlâ kileyhima. Belê. بل هو العلوم اكتساب وما ليس بالاكتساب فهو القضايا التي قياستها معها وما يحتاج فيهما احتياجية قياس وقضايا هي إلى كليهما الهدي Erê. إما أن يكون من شيء أن يحصل بالإحساس Erê. وهو المتواترات Erê. وما يحتاج فيهما إليهما إلى كليهما فإما أن يكون من شيء أن يحصل بحسيته حاصل دبا وهو المتواترات Belê. Tevatür yoluyla tên. Ve ima en la yekune. Bu ihsas nîme. Tamam. Ve huve el mücerrebat. Tamam. Fehâzihi sittetu aksamin. Evana şeş. Bu şeşe belê. Şimdi mücerrebat, Hı hı. mütevatirat. Tamam. Tamam mı? Erê. Bu du. Hı hı. Aa. Hedesiyat. علوم المكتسبة وهو الحدثيات Tamam. القضايا التي قياسها معها Belê. أو من شن حب شش Tarih belê. إذا بك وظاهر كلام الشيخ Hı hı. كلام أبو علي سينا يقتضي أنه أبو علي سينا جعلها أربعة أقسام Tabii. أو كريتار تمكي أبي قلت شنو؟ Hı. Ve dibe dibe şu dibe. Ahaduha. Hı. Ve dibe ahaduha. آه. أحدها ما لا يحتاج ما لا يحتاج فيه العقل إلى شيء غير تصور طرفي الحكم وهو الأوليات. Tamam bir evveliyat. آه أوليات. Ve saniya والثانية ما يس... آه. ما يستعان فيه بالحواس والمشاهدات. الحواس وهو المشاهدات. Tamam. وثالثها ما يحتاج فيه إلى غير تصور الطرفين. Belê. غير تصور الطرفين يحتاج بالتشكيل دفاعه وهو أو ما يحتاج إلى غير تصور الطرفين إما خفي Hı. وهو المجربات Erê. وما معها من الحدثيات والمتواترات Tamam. ما يحتاج فيه إلى غير تصور الطرفين وهو إما خفي وإما ظاهر Aa, ve imma zahir. Belê. غير مكتسب وهو القضايا التي قياستها معها Ha. وأما الظاهر المكتسب وأما ظاهر غير مكتسب Aa, belê. وأما الظاهر المكتسب Ha ha. فليس يقع في المواد. Yanî çawa? Ew na ew nakeve binê qaîde û quralekê. Ne di mebadaa de heye ne di mebadaa de ye. Ha. Mele. Ne di mebadaa de. Ê me got ew jî ew Yanî ew paşê ku. He? Me me got ew jî ew ulûmê muktesîbe ne. Erê. Ve emme zahirul muktesebu feleyse yeq'u fil mebadî. Ev çi dibinê? Zahirun gayru mukteseb vel qadat ev qiyas pê re ye. Tu dibê kullu alemî mutegayyirun el alemu hadisun ve kullu el alemu mutegayyirun ve kullu mutegayyirun hadisun fel alemu hadisun. Ev ya nika qiyasa pê re ev ya kesf ne nek. Erê. Kesf ne. Ama İca ica dibê ki ve emme zahirul muktesebu feley ev yan mebadi ne. Erê. Yanî di bed'a re'î di gurî lênihêrtinê de nakeve serê meriv. Ancak gere meriv pir uğraşmış bibe. Tamam. We'lem enne hâzihi teqsîmate leyset bîzatiyetî. Ya zatî nîne. Yanî ku her yekî tek başina ve nîne. Fe innel eqsame qed tetedaxelu bi'tibaratin kema seyecîbu beyanuhu. Eqsam bi xwe bi xwe dikevine bin goyê hevdû. Hinek hinek dikevin zikê hinka. Kema seyecîbu beyanuhu ê beyana wî were, Welîzalîke ceale şeyxu esnafen la enwaa. Gotiye ve esnaful qedayel müstameleti fîma beynel qaidîne erbaa. Negotiye enwaê wan, sinifê wan. Yani mana ku enwa bin new bin mesela çawa newekî ji heywan însan e newekî jê hîmar e însan û hîmar nabine yek. He? Nabine yek. Ku new be nabine yek. Ama esnaf be mesela sinifekî ji însana Kurdî ye, sinifekî Erebî ye, sinifekî Ecemî ye, sinifekî filan e tev dibin însan. Adime ev ya jî new ninin sinif. Yani new daha genel e, sınıf daha xas e. New ev in ku nakevin bin hev, binê hevdû, yek nakeve bin yek. Erê. Ji esnaf Mesela em bin newekî ji heywanê însan nine. Erê. Ev însan newekî binê ka bexil e, feres e, dikeve, însan dikeve binê wî ya feres dikeve binê însanê. Na nakeve binê. Ew new e, ji ber ku new e nakeve binê. Nakeve binê. Ama sınıf be, mesela sınıf kî ji sınıf kî ji însana Kurdî ye, sınıf kî ji însana mesela çi ye em bêjin Tirkî ye, Tirkî Erebî ye, Ecemî ye, zan çi ye ê tev însan e. Tamam. Ne bes e Tamam dikeve binê. Bes e Seyda, lê çawa ne bes? Esabekumullahu xeyrin.